Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asón báiyain? Onorá beggún bála asón ná, Ruáingga maa boin ókkol? Sobse ódode duniyair mazé mozlum mun ódode zulum há de ódode. Mogóttiyo zulum hár, Mog bagittiyo zulum hár, Bormáttiyo zulum hár, oinno oinno adar zagattiyó zulum há de ódode añárar mozlum koum, Ruáingga koum. Aziya uggúa maiyafuaré hámile óiye de uggúa maiyafuaré ARR tonzimor báiyainde, báiyaindóttu uggúa báiye zaiyóre íbar góror mazé fet berá, íbaré tol fet berá laáti mariyóre aziya íbar hondila obosta óiye de. Aziya iínor abas didde ótolla bóliyóre hodún báiyaindóttu bicí háraf lager. Onoráttu iín háraf bábon de añáre. Onoráre endilla ekkán ziníc dahái didde, endilla honó ekkán noó fán goríyoré, cúndor gorí kibáfe ettehad ettefak gorí tákit fare, endilla ekkán foramoccó didde onoráre. Bicéc gorí ARR zibá prodán asón, onorá ekkán icára gorí de, hotá iín onottú háraf lagit fare. But onorár fuaindóre onorá kontról gorón na. Onorár fuaindóre onorá zodi kontról nogoron dóile, onorár harono zaiyóre, kontról nogoronor harono zaiyóre aziya ARR zimmadar ókkolor uore zaiyóre forer goi ziníccín. Inte failó ódode mozlum mun zulum hár, ikkáttu failó mozlum mun zulum hár. Ar zeduggún Ruáinggar parti boinné, parti olattúyo ódode zulum hádde honnún, sobse mozlum zun. Zunore sáhara dibolla bóliyóre añára Ruáinggaye dhoilla bodhoilla parti ókkol baindón. Aziya Moge zendilla zulum nógoré, endilla Ruáingga kemfor mazé añárar kissú tonzim boinné de endilla maincé endilla goríyoré zai zaiyóre hámile óiye de obuz hodún manúicoré, tar maar boyocí, tar bóinor boyocí, endilla manúicoré zaiyóre aziya fet berái, tol fet berái laáti maijjé de, ze feçor mazé tuiyó 10 mac 10 din accíli, endilla uggúa maaré zaiyóre tui engorí tol fet berái laáti marodde. Ó añár ARR báiyain ókkol, ó zimmadar ókkol, onorár fuaindóre onorá endilla gorí kiyá norukón? Onorár fuaindóre endilla gorí kiyá sári diyon? E hotá iín hoóidde ótolla bóliyóre onoráttu añár uore bicí rag uçí zargói, dhoilla bodhoilla onorá alfaz ókkol yus gorón. Óte aziya hotá hoói aiyér, aziya manúic iíne zuban kúli nofarér, kiyólla ítara gulir cámnoddí fori giyói de. Aziya Nobi Husén cáfe onek din dóro, onek din óite bondi accíl, añára íballa dua goijjílam sob somoi. Kintu íba aziya aiyónor for óite zaiyóre abar ódode tonzim abar cañgça óiye, yían to cúkuriyar hotá. Kintu cañgça ónor cáte cáte onorár fuainde maincór góre góre zaiyóre, maincóre zaiyóre endilla húmki dámki dedde, onorá iínoré bondó gorón na. Onorá Ruáingaré selthár dibolla boinnón hondorone, maa boin ókkolor ijjotoré basaibólla bóli hoiyóre partiré onorá bená goijjón dorone. Endilla gorí zodi onorár kalcár, onorár fuaindór aidiyoloji zodi erohom ódde óile, tóile onoráre keéngorí biccác goríbo koume? Onoré zendilla gorí estekbal gorí accíl, endilla gorí estekbal goré de endilla gorí onorár fuaindóre onorá adob kaida, ahlak, iínoré kiyá nocíkon onorá? E hotálla cúdu aññí kómotar mosnotor mazé boói táikki, yían loi noó, fottékkán zinícor mazé matá raká foribó, honnánti ki ór, honnánti ki noór, honnánti koume hosto far, cúdu one modot goijjón hotá híyan ói hoói aiyón. Modot goijjón de yían to bicí bála hotá, koumoré modot gorá foribó. Onorá zate koumoré basaibólla bóli uiththón, onoráttu hámakká koumoré modot gorá foribó. Zodi koume hodúnoré modot goittóu zaibó, ar hodúnoré, ki hoór de, fet berai berai laáti maribó, yían honódin ói nofaré. Yíanor dára añára mujahétor nam di nofarí. E hotálla añáráttu fulli ful mujahétor kerekthár loiyóre, mujahéte zendilla zendilla adorcó loiyóre, Islam ebong din ebong maa boin sompurno ziníc iínoré keéngorí basa foribó de endilla torbiya ókkol luwa foribó. E hotálla zeduggún ARR báiyain ókkol asón, Onnainno tonzimor zeduggún báiyain ókkol asón, onorá endilla hodin torbiya don, ze torbiyar dara, onorár ahlakor dara, fura koume no, fura duniyair mazé ekkán onoráre saport gorí zade endilla ekkán kalcar tóri gorí lon. Yián bicí importent bicói. Kiyólla koum ibá one ódode zulum háiye de honnún, aijja koumoré Moge ki goijjé? Zulum goijjé, rep goijjé maa boin ókkolore. Ze maa boin ókkolore eçé Rohingya kempot aiyóre foijjonto endilla gorí zulum gorér. Ar hodin hodún báiyainde hoódde, zará Bangladecór mazé agoddí aigiyói, tará Bangali buli hoiyóre ekkán ki gorí der, tará endilla ekkán hotá indiket gorí hotá hoór. Tóile báiyain, zará 9 Októbor óite dóriyoré Rohingya kempor mazé aiccíl, ítara e maa boin ókkole duniyair mazé zeduggún bacca zonmo diyé, tóile ún tóile Bangali cíkriti di zagói foribá noóile. Zedin Arkan cádin óibo, zedin Arkanor mazé manúicoré wafes goríbo, Rohingya kempor mazé zeduggún fuain bacca ókkol óiye, tóile ítararé Bangali buli hoi ítararé honó rakí zaibar no honó onorá? E prosnogán onorár hañsé táikke. Ar bicéc gorí mein mouzu óilde ki, endilla gorí koumoré zulum no goríbolla buliyóre, onorá óilde koumor tas boniyóre endilla gorí hodin logu ókkol yus gorón, parti ókkol baindón, yíanor mazé añára welkam zanai, kintu onoráttu endilla asoron koume no goré. Hétolla añár fottókka maa boin ókkolore, añár fottókka murubbi ogair ókkol zará asó, onorá bibesona gorón, ki goillé keén óibo de yían, hon zagat gilé onorá cánti faiban de yían, keén goillé ki óibo de onorá yó foramorcó diyón. Añár bicéc gorí maa boin ókkolore hoiyúm, onorár fuaindóre onorá cúndor gorí sáhara don, onorár fuaindóre onorá cúndor goríyoré bukot ozai lon, onorár fuaindóre onorá cúndor goríyoré adob kaida cíkon, ze adob kaidar harone fura duniyair mazé Rohingya uggúa koum asé de yían, Rohingya uggúa endilla sóbbota, endilla cúndor zati, uggúa endilla kerektar wala zati. Yían zene fura añára duniya gabura ki gorít fari, fosar gorít fari. Hétolla buli maa boin ókkol, onorár hañsé añár bicí rikuest yían tákibo de, onorá fuaindóre cúndor bálobacá diyóre, muhábbot diyóre, adob kaida cíkaiyóre, bororé somman, súñçoré ador senoh goríyoré, keén goríyoré falona gorá foré de, yían Rohingya kempor mazé onorá tóri gorón. Ar zodi hotát zodi onorá hosto fai táikkon dóile, bicéc gorí maa boin ókkol, onorá bicí hosto faiyón, onorár hosto hín añára sóijjo gorí no farir, onorár aziya hoddúr 10 mac 10 din feçor mazé rakíyoré, aijja duniyair mazé añáráre onorá ainnón de, kintu añára onorár hotothúku onorár giya gorír, adob kaida. من لم يرحم صغيرنا ولم Tarfore zaiyóre, ki hoó de, añára sob somoi añárar maa boin ókkolore ijjot diyum, añárar maa boin ókkolore zebáfe somman diya forer, engorí somman diyum. من لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا, zará boro asé, bororé ijjot diyum, súñçoré somman goijjum, e ziníccán añárar kerektaror mazé incállah fit goijjum buli acá gorír. Ó báiyain ókkol, maa boin ókkolor zulum no goijjón, maa boin ókkolor maiyafuaindóre górot dhúkiyoré, maiyafuain ókkol loi zaiyóre onorá dhoilla bodhoilla ziníc ókkol gorón de, iínottú onorá baári aiyón, onorá adob ahlak olo bonon, onorár dara añárar koume hosto far, añárar maa boin ókkol hosto far, añárar maa boin ókkole aziya hotá hoói no farer onorár samnoddí. E hotálla onorá yíanor bibesona goríban, bibesona goríyoré onorá ekkán, endilla ekkán platform tóri goríban. Yían añár fokkóttu, aññí uggúa súñço bái hísafe onorár, aññí fokkóttu advice hísafe aññí e boiccán onorár hañsé saijjí. Zodi onorár monot dukko aiyé, hosto aiyé, somosya nái, onorá share gorít fariban. Fottékkán zinícolla bóliyoré aññí onorár samnoddí aññí cóhidor morjada loibolla sai, aññí cóhid óibolla sai, aññí cóhidor arzu tomonna gorí de. Onorá bout báiyain ókkol añáre mari félaibolla bóliyoré, añáre dhoilla bodhoilla goríbolla bóliyoré húmki ókkol don. Wallahul aziz, honó sinta nogorí. Onorár báiyainde zodi, onorár uggúa báiyoré zodi marit faron dóile, onoráttu endilla sáhos yían asé, kiyólla onorá endilla hasa gaza ohór ohór goijjón de Ruáingga kemfor mazé, endilla fottékkán document, evidence añárar hañsé foóñsse, añárar átot foóñsse. Ótolla bóli onorár man somman háni óibo, onorá ziín goijjón yíanor dára onorár bouwar ekkán boro dóronor problem aibó. Ótolla bóli onorá endilla hasa inoré fosar nogorír. Ótolla añár hotáre buzít faijjón. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.